Aruba nos ta pará den e kurason di Oranjestad. Dos kaya patras di un kaya grandi ku a wòrdu resien renobá, totalmente bunita etsetera. Pero si bo dis dal un stap bin patras, bo ta bai topa ku un dump. Esaki ta. Esaki ta un dump ilegal, un dump patras di Hotel Central. E kos aki, e kulpabel prinsipal di e susiedat aki ta e komersiantenan ku tin rònt den e área. Dikon? Pasobra nan ta paga adiktonan ambulante, e chòlernan, dos, tres florin, djis pa bisa nan bai benta mi sushi afó. Bon tin un barí, bo ta bisa nan bai bent'é afó, bo sa ku e chòler ei no tin un barí. Abo, awor aki ku ta mirando e kos aki, No ta haya e holor insoportabel ku e sushedat aki ta trese, yen di rest di kuminda, blekinan di negoshi, tur e kosnan aki, kaha di webo, tur kos ku tin e spat ki tras nan, na monton. Wak nan aki. Un kantidat, e ta un bèrgwensa pa mira e kos aki. Nos ta nèt dos kaya patras di Kaya Grandi, patras di Hotel Central. Tamen no ta un bista pa mira. Asta kandela nan yega sende kinan. I asina nos por sigui menshoná. Nos ke ta bai patras aki, bo ta bai topa ku mas dje porkerianan aki. E lugá aki a yega di wòrdu hasi limpi mas ku un biaha. Nos tabata kinan kaba den pasado. Nos asta ta kòrda kon a atendé i ku e komersiantenan den un forma ku man duru ora ku a kobi haya sierto kosnan ku ta pertenesé na nan. Awor ki atrobe bo ta mira asta frishider bo ta haya bentá akinan. Wak aki, esaki ta konan saki sushi. Tur ta di negoshonan di ki banda. Un chòler ta esun ku ta responsabel òf un òf mas chòler ta responsabel pa tur sushidat aki. E dump ilegal ku a wòrdu traha aki trasnan ku a wòrdu hasi limpi na mas ku un okashon. Kendenan ta bai aktua awor? Pasobra kada biaha e problema aki no ta konosé un solushon. Tur tipo di sushedat, holi stinki, pero laga nos bai kombersá. Nos a mira un di e adiktonan ku ta kanda hopi ki banda, nos konosé, e yama Gonzo, esei ta su nòmber. Anto nos a kombersá ku Gonzo un ratu. Gonzo, felis mainta pa bo. Kon a bai? Kon ba kon ba lanta wega, Gonzo? Bon. Bon? Bon, ya. Ni un doble malo ki banda bo, bo sa, bo soporta loke tin ki bo. Si, pero holó malo ta di shushedatnan ku ken ta benta. Bo por bai Malaysia ku ni. Ken? Pero ya, mi bo sa nada. Parti di Raul, pa, Raul ku ta laba auto pariba, sa ta benta sushi na bora. Pa dos tres florin, ami ta komprende ku ei. Pa dos tres florin e ta benta. Dos tres florin tira sushi hende pa abou. Ken e Raul aki tantu? E ta un adikto? Kiko ta? E ta un chòro ta laba auto nan. Den parti lòk chikitu. Banda di Lucky Store, Lucky, Lucky, Lucky Number. E lugar aki ora si limpi kaba mas ku un biaha no? Hopi biaha, hopi biaha. E gaya ta bani kaminda mes ta sirbi biaha. Pero despues nan wak siudat demasiado nan por hasi mas. Nan kier hasi mas no. Ami no ami ta pon pa yuda no. I ta ki ora e kon aki ta wòrdu tirá i ta negoshonan mes ta paga? No, negosho no, kasi hende no ta, bisiña. Na negosho no ta, kasi hende no ta. Bari bèrdè ta bin di sushi, kasi hende ta bin ora bentana aki tras. Ai ta bin ke barí di e kasnan, pero hopi dje sushedatnan aki ta sushedatnan bleki di di koi bebe ku tur e koni ku ta sali for e negoshi. No, pero ta kas ta hende ta kome nan. Ta kas barí bèrdè ta sali. No ta negoshi, ta bou di negoshi. Tur hende negoshi tin nan ta hende pikòp ta koi nan. Na tin pikòp ta koi su negoshi. E restaurant aki tambe pikòp ta koi su negoshi, su sushi nan. Su mes doño. Nan bo keda nan, nan ta hasi bon trabou. Kiko mester hasi pa un situashon? Abo tin un idea? Laba outo, kuida outo i pone atenshon riba e outonan tin. So pa riba aki tras di ladron ta hòrta outonan, kibra outonan por nada. Abo ta kuida nan? Abo ta kuida nan? Si, mi ta kuida nan. Nan ta laba un kofo? Nan ta laba algu? Si, nan laba un bon kofo. Si? Abo, Gonzo, ya ku bo ta ei, nan mi puntra bo, tin M'a mira yen hoben, mucha ta kana ki bandanan. Abo sa bo ke pasa? Mas tantu marihuana ta huma. Marihuana. Nan ta sinti ki bo a huma marihuana bo. Despues ta bai bai skol of ta kana di kaya. Pero tin un grupo den rancho, nan a no por soporta nan mas. Mi mester polis kaba. Si mi tin haya un pau mi ta mata nan. Bo ta sinti ki bo ta sinta ahi bo nan dal bo ku nan tira piedra pa bo. Si bo p'e dal bo saka bo afo. Abo kap bo kabes. Pero dikon nan ta hasié? No pa pret. No pa pret. Un grupo di rancho. E gaya di mercado dilanti Gaya Street. Teka, yu famia teka lan tam. Nan ta bandido mester kiko. Dan bia ta pati hende bieu koe plaka koe telefon kore bai no. Pero tin, ah si? Si, nos ta bisa polis, hopi bia pero polis pa hasi nada. Polis ta haña nan. Hende ku nan ta koe ta ranka nan kono. Sin grandi gana nan. Ranka kartera, telefon, oloshi, kon nan kur bai kuné. Bati hòmber tambe bo. Bia dilanti di mi bandolito bar tambe, un ora madruga. Kuater gai korta di gai. Gai ta basta burachi, bati gai kita kos bichi. Gai yama polis, polis bisa ya, bo na testigo. Tin testigo. Nos kere men pinti ya. Awo, awo e, e hobennan tambe, tin hobennan, karanan yong, mucha muhé, mucha hòmber ta bin huma e den nan ku boso? No, no, ta bin huma na pito no sé kuantu. Pero no se pompa ta hende ki banda. Oko dia bin mucha muhé goro, blanko, kabel preto ku bril bista. Dieseis aña sinta den ta huma, dos tres dia mi no, konta dimas. Mas tardi mi a pidi Dios wak si Dios mami busk'é kende. Mi a kosa kaminda bai. E bi mas? No, e bi mas. Piká. Bo ta Dios ta den rancho ta bo. Kiko mas nan ta hasi kuné den? Huma, si a duna algu extra ta bai kama ku. Pero kiko pa indiká su biba ami no. Mi tin miedu malesa boy. Ami kuida mi kurpa mi ya, mi tin malesa, mi tin dos problema di salud, mi tin dos kanser. Mas tempu mas di bida no. Mi tin bai tambe. Ya. Esei ta un amigo di nos Gonzo. Nos conoce hopi aña. El a yega di rehabilita, pero el a bolbe cay trobe despues di basta aña cu e tabata basta bon, clean. Pero, naturalmente, e ta keda haci su jobnan pa asina e por survive aki trasnan, pero e tambe ta mira cu e coki ta un abuso loke ta tuma lugar y cierto hobennan cu ta causando problema den e becindario aki. Nos a sigui desaroyo aki di cerca, pasobra mester busca un solucion pa e problema aki y esnan concerni mester actua sigur den e area aki cu ta net dos caya patras di nos caya principal, Main Street di Aruba, totalmente renoba. Bo dal dos stap aki tras bo ta mira e berdad di un dump cu tin aki tras nan cu na mas un ocasion a wordo haci limpi pero ketu bay e problema ta sigui. Camarografo Elton Malon, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.